Hai, jumpa lagi dengan Abi. Kali ini saya akan berbagi cara bagaimana dapat uang 76 juta rupiah per bulan hanya dari upload suara hujan ke YouTube. Anda tidak perlu peralatan yang bagus karena semuanya sudah tersedia di internet gratis dan bisa Anda ambil secara legal karena semuanya sudah tersedia. Dan yang paling penting, Anda tidak perlu menampakkan wajah di depan kamera. Anda tidak perlu berbicara di depan kamera karena ini murni suara hujan. Bagaimana caranya? Akan saya beritahukan secara detail di mana mendapatkan bahan-bahan tersebut dan merangkainya jadi sebuah video yang layak diupload di YouTube. Kita contek dulu ya channel YouTube yang sudah berhasil dan dapat jutaan viewer dan subscribe-nya juga sudah. Ini baru 32,7K. Channel ini join 13 November 2021. Jadi sekitar 1 tahun ya. 1 tahun sudah dapat 32,7K subscribe. Walaupun ada ya yang relaxing guy itu sudah jutaan subscribe. Saya tidak akan ngomongin dia ya. Oke, kita cek berapa yang dia dapatkan dari channel ini. Kita lihat ya. Ini adalah video-video yang dia upload. Ini 10 jam, 10 jam. Namun kalau internet Anda tidak mumpuni untuk upload video durasi panjang, Anda cukup upload video durasi 1 jam sudah cukup ya. Kita lihat videonya. Ini ada yang 1 hari yang lalu 2,2K, 3 hari yang lalu sudah 2,5K. Yang terpaling cek di Social Blade saja. Itu di Social Blade estimasi pendapatan per bulannya adalah 629.900 dolar dan estimasinya telah saya hitung ya sekitar 76 juta rupiah per bulan. Oke, seperti janji saya di mana kita dapat video suara hujan, kita lihat ya. Anda silakan pergi ke Pixabay, Pixabay musik ya. Sound effect. Oh ya, ternyata di sound effect ya, bukan di musik. Kita cek ya, bagaimana suaranya. Anda bisa gabung-gabung ya dari ini. Misalnya ini cuma 9 menit. Anda gabung nanti hingga jadi 1 jam. Ini lihat. Cuma suara hujan seperti ini ya. Anda sudah kedengaran. Oke. Anda bisa Rain and Thunder. Di Pixabay ini semuanya bebas hak cipta ya. Namun sebelum Anda upload, nanti kan kalau di YouTube itu ada pemberitahuan ya. Anda upload dulu, nanti kan di YouTube ada itu pengecekan apakah ada konten ID, klaim konten ID atau enggak. Kalau ada ya Anda hapus saja ya, ganti. Tapi kebanyakan saya sudah coba ini untuk suara-suara hujan ini bebas hak cipta dan bisa Anda manfaatkan. Oke, gimana caranya? Silakan Anda di ini suara hujan di Pixabay ini Anda download ya. Misalnya yang ini, suara hujan plus thunder. Iya, ini. Kemudian untuk menggabungkan Anda cukup download Canva ya. Tenang, ini ada gratis dan premium, tapi untuk buat video gabungin suara hujan itu gratis. Versi gratisnya sudah bisa. Kita iya buka Canva ya. Maaf ini. Play, oke, video. Buat desain kosong. Buat desain kosong kita unggah. Mana unggah? Unggah.
audio ya. Right. Anda bisa upload video hujan ataupun gambar hujan karena yang dibutuhkan dari suara video-video suara hujan itu bukan videonya tapi suaranya. Untuk lebih cepat mengekspor Anda bisa untuk videonya ya hanya cukup dengan foto saja, foto hujan. Kita cari yang rain and thunder yang bagus banget. Ini mana? Kita lihat ya, kita lihat judul. Kita cek, oh yang ini coba. Ini suaranya agak cocok ya. Ini relaxing musik ya, jenis jenis channel ini adalah relaxing musik. Biasanya ada orang-orang yang baru bisa tidur nyenyak itu kalau dengar suara hujan. Jadi mereka cuma, iya, cuma putar setel YouTube dan tinggal tidur. Mereka nggak mantengin monitor ya. Jadi untuk ini back soundnya ini bisa hujan beneran, namun juga bisa Anda foto, cuma foto ya. Oke, tadi saya sudah diupload ya. Iya, Anda gabungin ya. Di Rain. Ini kan ini yang fotonya, ini suara hujannya yang bawah. Untuk dapat 1 jam Anda tinggal ini kita untuk format videonya ya kita duplikat, duplikat. Oh ya ini yang suaranya, yang videonya. Belum, belum ya. Kita tambahkan panjang videonya. Kita geser lagi di sini untuk dapat format yang lebih panjang. Ya, caranya cukup mudah ya, geser-geser terus sampai jadi 1 jam. Kalau nggak mau 1 jam ya 30 menit nggak apa-apa. Tapi kebanyakan untuk suara hujan ini minimal 1 jam. Oh iya, kita cek ya. Kita lihat. Ya. Terus kita download ya, oke. Saya anggap ini sudah jadi ya, sudah 1 jam. Sound of Rain. Kita beri judul dulu. Sound of Rain. Ini baru 4 menit ya, nggak apa-apa. Kita geser ke bawah, unduh, unduh format MP4 ya. Klik. Anda bisa gunakan ini Canva versi gratis ya, kalau cuma untuk edit sederhana seperti ini. Silakan cari di internet Canva-nya. Setelah video selesai di download, silakan Anda upload ya. Buat channel khusus untuk target luar negeri, jadi silakan Anda buat deskripsi dalam bahasa Inggris. Kemudian judul apa itu settingnya dalam bahasa Inggris. Dan karena ini target luar negeri ya, agar si PC-nya atau bayarannya dari YouTube itu lebih besar daripada target Indonesia. Baik, silakan Anda coba ya. Dan ini bukan cara cepat dapat uang dari internet ataupun dari YouTube ya. Jangan salah sangka. Karena untuk membangun sebuah channel itu Anda perlu ketekunan, rajin upload, tidak menyerah, dan ingat, tipe channel, tema channel boleh sama, tapi rezeki setiap orang
beda-beda. Silakan Anda kembangkan channel Anda dengan serius agar berhasil. Minimal 4 sampai 6 bulan untuk kelihatan apakah Anda sukses dengan channel tersebut atau tidak. Banyak sekali ya cara dapat uang dari internet, namun tidak semuanya cocok. Jadi, silakan Anda pelajari potensi diri Anda dan gali sampai maksimal dan Anda cocok di bidang apa. Insya Allah nanti kesuksesan akan datang pada Anda dan kita semua. Oke, jangan lupa ya like, comment, dan subscribe. Bye-bye.